tam lo, Lai Siangtho sanzia ci ni in maw, tua kikumna pawlkhat slide li khawng tua gen nuam a ngei. Tunung Lai Siangtho Pasian humop cih gen hangin tun Lai Siangtho i sanzia, tua tawh kisai maw, hin gen nuam hang ei. Hin slide masa pai pah ni maw. Hin Lai Siangtho pen a masa in ah siangtho cih beh, Mikangte in ah holy a cih tak ciang a siangtho, Lai Siangtho i ci hi. A bulpi pen biblios maw, biblos i ci ei zong, biblia, laibute a ci ei zong maw, tua dan pan a hong pai in ah laibu cih hi lel ai ve, a simple taka ngaihsun leng laibu. Mete tua hi cih, a masa in ah Lai Siangtho i pomzia hi hang a, upna zong tampi tak kilamdang hi ciang a maw, tua gen nuam a ngei. In a diak in ah i kilamdanna tampi tak om. A masa pen in ah, RC cih, Roman Catholics i mete i cih, tuate, tua khit teh Greek Orthodox i cih. Hih gel pen a nih a Catholic maw, in a kilamdang ah en RC i cih pen a diak in ah, hih Rome maw, Roma khuapi a centre a neite uh maw, hin a masa leuleu tak ciang a hih Orthodox i cihte pen, Greek kampau mete, tua ma hun lai in ah na pau in ah, tu laitak a Istanbul a cih, tua lai mun ah amau a biakna uh na kiphual maw. Tua gel in a taktak a, tuate gel pen a Lai Siangtho deihdan in ah a sanzia uh kibang lo mete. Ngeina cihte kibang lo i cih a na kikhen. Hin tua hun lai in ah ei koi lamah om hiam cih leh, ei pen Protestant kici ve maw. In ei pen koi lamah om hiam cih leh RC lam pawl hi ve. In tun ei zong RC suan hi na maw, tua nisuahna lam pawl hi lo, ei pen a nitumna lam zaw ci ni ei maw, tua lam pawl hi na. In tua pan a ei a pialkhia leuleu pawl ci ni ei maw. RC pan a pialkhia leu. Hih a tunga gel pen ama RC hi tuak napi in ah, a thu sanzia tampi tak a hong kikhen uh takteh, ko i Pasian thu upzia man zaw hi a ci vive maw. Hin Roma gam a phualpite in ah, RC te in ah, ko i ka pop uh pen a man hi ci. Hin a mailam a te in ah, Orthodox te in ah, Patriarch cihna, ama pa cihna hi lel maw, tua pa cihna, Pope i cih zong pa cihna, pawlpi pa, tua mah a gen hi lel. Hin ko a pa man hi a ci tuak a na kikapkap ci ni ei maw. In tua pan a ei ah, hih pen hong na kikhen uh pen AD 1054 ah hong kikhen. Tua khit takteh, hih ei Protestant i cih maw, hin ei pen 1517 teh kikhen leuleu ci ni ei maw. Kikhen leuleu in ah, hin tun Protestant i cih pen RC langpangte cih kikona ei maw. Ei le ei pen langpangte a kingaihsun ngei lo ve. Bangte a kingaihsun hiam cih leh puahphate ai na, puahphatna hun i cih cih Reformers in, a langpangte hong kici cih leh pen hin hong kiko napi a nai ve, a taktak a maw. Hin ei zong langpangte kici ci ziauziau ve. Ahi hang a taktak ei pen a langpang hi lo in ah, a puahphate ai na, Reformer a puahpha. Hin tua pen ahi a kammal pen RC te zong in ah tun hong bangci dia, hong theisiam mahmah ta ci ni ei maw. Amau zong khantona hong om in ah, AD 1962 panin ah, 65 a mete tua Second Vatican Council ci-in na om in, tua lai panin ah note pen langpangte kong ci nawn kei ding uh hi maw. Ei pen hong ko nawn kei nung a ci ta ve RC ten zong. Note pen sanggam mete a tuam RC ahi lo, Khristian Pasian a um a nungzuite, langpangte, sanggamte kong ci ta ding uh hi ci. 1962 le 65 kawmkal a Second Vatican II a Pope te i omna maw, Vatican City a cih. tua lai mun panin hong tangko khia hi in. Tun i upna pen hih i Lai Siangtho sanzia hanga a kikhen khamkham hi. Hih teng zong a kikhen khamkham hi ta, ai na, themthem a kikhen khamkham. Tun hih teng i Lai Siangtho sanzia bang kilamdang hiam cih leh, Thuciam Thak i theihsa mah bangin ah, hih teng kibang a ve, Thuciam Thak 27 tek um maw, hi in 27. Thuciam Lui 39 ta um. Um in ah hih sung pana siang gen leng ei, Protestant a kici maw, dena hih separated brethren a kicite nangawn zong, i sanzia, i Lai Siangtho sanzia zong a na kibang lo. In, AD 70 le 100 kimkim a pen i Lai Siangtho kizo hi ci. Tua pen a huam a, i Lai Siangtho zawh hun nangawn zong a kibangsak lo ve, taktak a i kithutuah lo veve dan maw, i kigen. Hih kawmkal ah, manta hi a ciangin ah pawlkhat in, tu dong mah maw, ei, hih Lai Siangtho a sang zo lo, bangte pawl kisang zo lo hiam cih leh, Mangmuhnate pawl maw, Hebiate pawl, tuate, hih Solomon La cihte maw, tuate bangte pawl a, Thuhilhna, tuate pawl Lai Siangtho sungah a guang lo honpi khat mah om lai hi cih maw, Lai Siangtho a kisim pha lo, a kisim pha lo cih maw, tua zong, Khristian sungah zong om veve. Tuate hi, Thuciam Lui pana mah Apocrypha i cih cianpe maw, cianpe in RC-te a 13 pha hi ve. RC-te a, ei a sang a val maw, tua dena ei a pen 66 ai na, ei tu laitak a i zat 66, a pawng 13 hi leh amau bu 70 le bu 9 nei dei maw, bu 70 le bu 9. In tuate Greek Orthodox ten a, 17 amau kibehlap lai. Hi leh, 83, bu li tamzaw lai maw, RC-te a sang. In tua teng pen i laibu, i Lai Siangtho sanzia kibang lo i cia, Khristian i napi in bang dia, kitawngtawng sia le kikhenkhen sia le cih pen hihte hang hi zia ve, a lamdang hi peuhmah lo. In, online tung khawngah kivikvik i cih pen a tua hi. Hih laibu en phisin lo i cia kitawngtawng hi ta maw taw. Event sumpi ahi zong mah, a siapa ahi zong maw, RC-te i kivikvik ci ahi zong. Tuate pawl dangte na kivikvik ci, hih i let kibang lo i cia bang a tawp dong a bang ci. I kikoko ding hi mai ve, kipan leng amau zong hong dawn nading om hi ziau tua. I let kibang lo hi ci maw tua pen. Hih zong bulkan lai leng a gen ding tampi tak om. In, next slide hong paisak lai aw, next slide. A zo dektak tai maw, hin. Kimu pha kei hin. I lawmte i Lai Siangtho peuhmah mete tua de cianpe cih khempeuh. Hih kitel pha kei in maw, hih sunga. Hih pen a de Protestant-te i gual maw, hih pen RC-te, hih pen Orthodox-te i gual in. Amau laibu peuhmah en thu a simsak lo ve Protestant-ten. Khat zong hi in lam khat pana, hoih pha lo hi lo dia maw, ei zong a gilo pian hi ding hiam cih maw taw. In Pasian thu tawh kituaksa lo hiang ci. I tua gen ci mai ni maw, en tuate RC tena, Roman Catholic tena, lawmte a pen, bu li sansak lo, thu a simsak lo. Ahih cianga tua teng a kinialnial hi ve. In, pawlkhat tena bangci, tua bu li pana lawmten hong lakhia zel ding maw. In, tua leh ei khat i pai diam. A minte sim nawn dan i maw, next slide. Lai Siangtho. In, a bulpi a Lai Siangtho pen, Lai Siangtho bek a ci velvalte ve. Tua lian ahih cianga, tua in pen hong nawngkaisak mahmah hi ve. Lai Siangtho dana gamta ding, Lai Siangtho dana ci ding ci. RC le Orthodox te tawh om lecin i Lai Siangtho let kibang lo ahih cianga kithutuah lohna bang. Lai Siangtho dana gamta nuam tuak dan. Anga kithutuak lo cih pen i bu let kibang lo. Tua hi zia. Tua hi cianga tun, hih sungah the Bible alone without creed cin. Upna mete hih upna hong bawlkhiatna, Nicene Creed cih, kithukimna. mete, Lai Siangtho a bulphuh mah ahi veve uh. Topa Jesu in ah 100% Pasian hi, 100% mihing hi, ci ahi zong maw, tuate pawl amau a hong gen totohna, hong kikup totohna, tuate sungah zong i Lai Siangtho bulphuh a ahi sam hangin ah, pawlkhat zong maw, ei tel zawh loh thu pawlkhat kiguang thei ahih manin ah, tuate tungah kinga gai lo ding ci. I Lai Siangtho bulphuh lian a, a nungte, Lai Siangtho in bang ci a cite maw ei, tua namte hi hang ci a masa in ah gen nuam hang. Khristian a gual khatna maw tua. The Bible alone without council ci hi in. Council i cih, church council thei bang maw tawh. Lai Siangtho sungah, Sawltak a lian 15na sungah Jerusalem Council, council masa kuate thu kikum hiam cih leh upa, pawlpi upate, makaite kikum ahi ve. Church council ah thu i kikup teh kua teng, i pawlpi makai, khangno makai, upa pan a zia, pawlpi siate, tuate, numei makai mete, tua teng a kihel in thu kikum in, hih dan a hih pen tua tawh khentatna bawl in ah, tua banga kalsuan cih. Tua bang kalsuanna hi lo zaw in ah, tuate tungah Lai Siangtho in ah thu nei zaw cih mete, tua ei i upzia le i sanzia. Ahi zong, tuate pawl tawh a kalsuan mete, i kalsuan un, Khristiante i kalsuan un, honpi khat om. Den a i ci zong, Sawltak a lian 15na sung zong bang om hi a, amau i a council, Jerusalem Council a thukhentat banga a kalsuanna om ahi na, tua zong na na om veve ahi ve, pawlpi sungah kalsuanna hi in. Ahi zong bang bang zong Lai Siangtho i tungah kalsuan hi hang cih tua a masa maw. A nihna, a thumna, church canons ci in ah, pawlpi in ah thukhun bawl mete, tua bang, tua bang, ei a thukhun, tua tungah kinga, ci ahi zong tua thukhun hi. Ahi hang a taktak ah, tua thukhunte tungah Lai Siangtho mah lian zaw hi mete. Thukhun zong i bawlna, bawlsam maw, ei bawlsam hi in. Ei pawl a bel a tam lo pawl hi in teh i thukhun. Mai bangzah khawng pha dia le, mai nih khawng ai dia maw, i thukhun tua khawng hi in, ci tam lo khol sam lo maw. In, a lina, a Bible alone without statement of faith. In, ei i upzia, i sanzia, mete tua dan na sang ing cih tuate pawl genna. Tuate pawl hi lo ding a, Lai Siangtho tungah kingakna maw. In, tuate oral tradition maw, oral tradition ci ngeina. Ngeina pen thupisak mahmah thei ve. Ahi na, tun a ngeina pen kala bang om hiam cih leh, i pawlpi ngeina a kikhel pawlkhat om ahi ve. Ahi na, nidanga i pulpit hih sungah i koihna, koih lo. Tuni sungah i pulpit i koih ngeina i la ahi ve. Hih nawl khawng tuah leu cin pawlkhat lungkim lo dei ve. Ahi na, tua pen i ngeina zatzat khat ahi ve, tuate, tua a nawl a koih ci bang hi thei ngei keng kici ci deuh. Ahi hang a taktak a hih lai pana i sungah i khin ahi ve hih. Ahi na, in tua bangte pawl a ngeina nengneng. Tuate, bang om lai hiam cih leh, i sawma khat khawng maw tawh, sawma khat tunin, biakinn ah Lai Siangtho a dan ahih leh sawma khatte biakinn ah puak ahi na, ahi zong, i ngeina sungah hong lut bang uh hiam cih leh, tua pen ei mi sung bangah gen ni ci leng ah, khualam deuh ah maw tawh limzat lai ve, va paina inn ah va dong ngiat ding. Ahi na, va dong ngiat a tua nge, dong kei le cin a heh suak a lungkia cih khawng om lai dei ve maw tua. Ngeinate hong lut luat ciang, i bang kalsuan dan thei ngei keng. Ahi na, in tun ei bel, hih sungah a puak zong om maw tawh, zel tawh a puak zong om maw. Pawlkhat bang zel tawh puak dih kei a ci om lai dei ve. Lai Siangtho dan taktak a gamta hi leu, zel tawh puak lo ding cia puak dih mawk a, biakinn ah puak un ci. Zel in pen bang cia i biakinn zui pha lo le kilawm a, ban a na leng suak dan, tua dan khawng hi. Lai Siangtho dan a na nuntak nop taktak ua le cihna hi maw tua. Tuate pawl, a khauh tiltel om maw tua. Topa Jesu la Marku a lian 7na sim leng bang om hi a. Topa Jesu i nungzuite in ah a ngeina zui lo, mate ngeina zui lo, a khutsawp lo a an ne ahi na. Tuate pawl, pawlkhat om. Tuate Pharisee-te bang an khawng i piak, an a nek, singga khawng a nek dih uh tak ciang bang ci, amau sawp ai kei le ne lo cih khawng mate tua dan a. Tuate pawl ngeina lian takpi. Hih ngeinate a thupi lo napi in a ngeina pen a na thupisak. Ngeinate tungah Lai Siangtho om hi mate tua ei upna. Ci nei maw? Tua khit teh, ma sungah church tradition cin i pawlpi ngeinate tuate kheng khin tang maw? Tua, Bible alone without a church interpreter ci, interpreter ai zong, translator ai zong maw hin Lai Siangtho i cih pen, hih pen koi pana hong pai hiam cih leh hih idea pen Lai Siangtho pen mipi in ah kitel zo lo hi. Pawlpi makaite bek in ah mi tel zawh dingin ah hong hilh thei hi. Tun bel en i sanna bang Lai Siangtho pen mi kim in ah tel zo mate hin tel thei ci ai zong. Ma hun lai amah, Asia i om lai ci mai nei maw, Asia i om lai na bang om hiam cih leh, Lai Siangtho pen mipi in ah simkhuan ngah lo ei na. Tuate Lai Siangtho a khiat theih nading, i khiat theih nadinga kuan theih kul, i popte tung, pawlpi makaite tung i dot kul a ve. Tun i dongdawnna dong nawn lo, mi kim in ah Lai Siangtho kikhia thei, kitel thei ei na. Tua hi manin ah tua i Lai Siangtho i tel thei, Lai Siangtho khepa kua, i Lai Siangtho mah. Hin tua a bulphuh maw hi ding. Hin Lai Siangtho translation tawh kisai gen leng, England te i a Lai Siangtho a hong letkhia masapa William Tyndale in ah Lai Siangtho a na khiat tak cianga ma hun a na lungkim lo ei maw, alsite na lungkim lo in ah, na man in ah thalupna na pia mate, na pia nang bang tawh kisai na nang Lai Siangtho mate hih bangin a khia thei mawk na hiam, khiat theih khuan ngah lo hi teh. Lai Siangtho let khuan ngah lo hi teh maw. Tua pen na letkhiat theih nadinga kuan hong phal ding, Pope in hong phal ding mate, pawlpi makaite na hong phal ding. Tua khit tak ciang khia ding, tua khit ciang thei, nang hi thei pan ding. Tua hanga Mikang lai authorized version a cici, makaite ciaptehna bek tawh khia thei a ci. Authorized version ci hong pianna tua ei maw hin, a kiti a matpiuh Lai Siangtho letkhiatna ai kei leh tua lo a dang tuamtuamte pen authorized hi lo, a kiti a matpiuh lo hi. Hihte i Lai Siangtho let pen man lo ding hi, thei lo ding hi cihte pawl maw tua lam. Ai zong ei a pen tua dan hi lo in ah. Tuate Lai Siangtho pen hi prophecy maw, prophecy. Gentehna kamsanna cih khawng mate, tuate mailam thutheihna cihte pawl, tuate tungah kinga lo in ah, Lai Siangtho tungah a kinga zawte mate i Khristian kalsuan zia a na hihna. Tun Lai Siangtho pen i tawpna thukhupna ci nei maw, Lai Siangtho mun khat sim khawm nin, tua i sim ma deuh in ah, Lai Siangtho pen mihingte na i tel zo diam cih khat ai maw in, mi mawkmawkten, ai kei leh mi kim in maw in, ei bang a thu a Greek Hebrew a sim thei loten i tel thei diam, ai kei leh Kha Siangtho lamlahna lo tawh Lai Siangtho a kitel thei diam ci leng pawlkhat in ah, khut kilamsak lianliang pawlkhat in Kha Siangtho lamlahna bek tawh a kitel hi ci kha ding ai ve. Ahi hangin ah Lai Siangtho pen tua bang dinga kibawl hi lo. Kha Siangtho in ah a lamlahsa maw, lamlahsa hi man mi kim in ah tel thei ding. I tel lohna bang Lai Siangtho sim lo tua hi ziau. Kha Siangtho in ah, hih pawlpi makai masate kiang na gen maw, na gen, Paulu kiang na gen, Paulu in ah tua Kha Siangtho lamlahna tawh a ngah teng pen bang ci, koi sungah lai na khak ai ve. Ai na, Luka in kua tung khak, Theophilus tung khak, Paulu in kua tung khak, Timote tung khak, ai na, Efesa pawlpi tung khak, tua hi leh kuate i theih dinga Paulu in a khak hi a, pawlpi mite sim ding, theih ding, a tel zawh dinga a gelh ahi ve tua. Tua hi cianga mi kim in a Lai Siangtho pen a kitel zo hi maw. Kha Siangtho makaihna a kisam lo bel hi lo maw. Ahi zongin ah sim lehang a kitel zo hi cih tua pen Khristiante i sanna. Kei bel Lai Siangtho tel zo lo. I zo vet keng a ci, a tel lo hi lo in ah, a sim lo maw tua. Pasian hopihna ngah thei mahmah kei veng aw ci bang. Lai Siangtho sim lo Pasian hopihna koici ngah ding maw tua. Lai Siangtho na sim lecin, bang hi a, i sim ciang a in ah. I sim ciang Pasian hopihna ngah den hi ve, a tawm a tam maw tua i sim tantan tua om den tua pen, i Lai Siangtho sanzia cih leh hih a tung pana popte siate i hilh tawmte pawl tawh maw tua makaih, tuate hi lo hi cih maw ei, i sanzia tua dam hi zaw hi cih Lai Siangtho sanzia a gen hi ni. Nakpitak lungdam hi, i genna khempeuh Pasian in thupha hong pia ta hen.